chiens et les loups. Ils font des pièges où ils tomberont un jour. Ils se protègent de tout, même de l'amour. Les rois du monde se battent entre eux. C'est qu'à la place, mais pour un pas pour deux. Et nous en bas, leur guerre on la fera pas. On sait même pas pourquoi. Tout ça c'est jeunes rois. Nous on fait l'amour, on vit la vie jour après jour, nuit après nuit. À quoi ça sert d'être sur la terre si c'est pour faire nos vies un jour? On sait que le temps c'est comme le vent, que vivre y'a que ça d'important. C'est pas mal de la morale, c'est bien qu'on fait pas mal. Sur la terre, si c'est pour faire nos vies un jour. À quoi ça sert d'être sur la terre? On se fout pas mal de la morale, c'est bien qu'on fait mal à nous. On se fout pas mal de la morale. On sait bien qu'on fait pas mal. On fait pas mal. On sait que le temps c'est comme le vent, c'est comme le vent. On se fout pas mal de la morale. C'est bien qu'on fait mal à nous. On fait l'amour, on vit la vie jour après jour, nuit après nuit. À quoi ça sert d'être sur la terre si c'est pour faire nos vies à nous? C'est que le temps c'est comme le vent, pour vivre y'a que ça d'important. On se fout pas mal de la morale, c'est bien qu'on fait mal à nous. On fait l'amour, on vit la vie jour après jour, nuit après nuit. À quoi ça sert d'être sur la terre si c'est pour faire nos vies à nous? C'est que le temps c'est comme le vent, pour vivre y'a que ça Hope you enjoyed. Hi, then I'm going to go through Kings of the World. You start with the weight on your left foot and start with your right. First section. Step forward with right, step forward with left, right behind left, and left foot forward. You step right foot forward, put your left foot behind, and right foot forward. Then you rock forward with your left foot, recover weight onto your right, then you do a left half turn, stepping left foot forward and right foot behind. Next section, you step your right foot forward, then you do a half turn to your left, and stepping right foot back, then you take your left foot in front of right foot and put your right foot behind. Then you step back with your left foot, put right foot next to you, and left foot forward. You cross right foot over left foot, put left foot to left side, then you put your right foot behind your left foot, and right foot on the left foot next to you. Next section, you step forward with your right foot, then you cross over with your left foot, put right foot behind, and cross over with the left foot. Then you're going to do a quarter turn to your left, putting right foot back. Then you're going to do a half turn to your left, putting left foot forward. Then you're going to do a quarter turn to your left, putting right foot out to right side, putting left foot next to you, and right foot to right side. Then you're going to rock back with your left foot and recover on your right foot. Next section, you're going to kick your left foot forward, step left foot back, cross over with your right foot. You put your left foot to left side, put right foot behind, left foot next to you, and cross over with your right foot. You put your left foot to left side, then you're going to do a right quarter turn, sweeping right foot behind, stepping down, putting left foot next to, and step forward with your right foot. On the last count, you then put your left foot behind, and you're ready to start again. We then step forward. Then I'm going to go through the dance a bit quicker.
So again, weight is on your left foot, you start with your right. So, step, shuffle forward, rock, recover, half turn, shuffle, coaster, step, cross, step, sailor, step, cross, shuffle, and turn, shuffle, and rock, recover, kick, ball, cross, step, behind, side, cross, step, quarter, and turn, sailor, and ball. Then you start again with step. Then I'm going to go through the dance with the counts. Again, weight is on your left, start with your right. 5, 6, 7, 8. 1, 2, and 3, 4, and 5, 6, 7, 8, and 1, 2, and 3, 4, and 5, 6, 7, 8, and 1, 2, and 3, 4, 5, 6, and 7, 8, and 1, and 2, 3, 4, and 5, 6, 7, and 8, and 1. I hope you enjoyed the dance. Happy dancing! Hei, da skal jeg gå gjennom Kings of the World. Du starter med vekta på venstrefoten, og du starter med høyrefoten. Første del. Step frem med høyrefoten, step frem med venstrefoten, sett høyrefoten bak, og venstrefoten frem. Så step frem med høyrefoten, venstrefoten bak, frem med høyre. Så røper du frem med venstrefoten, ta vekta over tilbake til høyrefoten, så skal du ta en halv snu mot venstre, hvor du setter da venstrefoten frem og høyrefoten bak. Neste del. Så setter du venstrefoten frem, så skal du fortsette en halv snu mot venstre, hvor du da setter høyrefoten bak, venstrefoten frem og høyrefoten bak. Så setter du venstrefoten bak, høyrefoten inntil og venstrefoten frem. Du krysser over med høyrefoten, venstrefoten ut til siden, høyrefoten bak venstre, venstrefoten inntil. Neste del. Du stepper frem med høyrefoten, krysser venstrefoten over, tar høyrefoten bak og krysser venstrefoten over. Så skal du snu en kvart gang mot venstre ved å sette høyrefoten bak, så skal du snu en halv gang ved å sette venstrefoten frem, og så skal du snu en kvart gang igjen ved å sette høyrefoten ut, venstrefoten inntil og høyrefoten ut. Du rokker bak med venstrefoten og legger vekta tilbake på høyre. Siste del. Du sparker frem med venstrefoten, setter venstrefoten bak og krysser høyrefoten over. Du setter venstrefoten ut til siden, krysser bak med høyrefoten, venstrefoten ved siden av, og krysser over med høyrefoten. Så setter du venstrefoten ved siden av, og så skal du ta en kvart snu, hvor du sviper høyrefoten bak, stepper ned, setter venstrefoten inntil, og setter høyrefoten frem, og tar venstre tåball bak. Da er du klar til å starte igjen, da med step. Da skal jeg gå gjennom dansen litt raskere. Vekta på venstre, du starter med høyrefoten. Så gå, shuffle frem, rock, recover, shuffle en halv, og shuffle en halv, coaster step, kryss, siden, sailor step, kryss, shuffle, snu trasé, rock bak, recover, kickball, cross, step, bak siden, kryss, step, sailor, kvart og ball. Og da er du klar til å begynne med step. Da skal jeg gå gjennom dansen med tellingen. Vekta på venstre, du starter med høyre. 5, 6, 7 og 1, 2 og 3, 4 og 5, 6, 7, 8 og 1, 2 og 3, 4 og 5, 6, 7, 8 og 1,
og 3. 4, 5, 6 og 7, 8 og 1 og 2. 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1. Nå håper jeg du liker dansen. Kos deg.